Mae goroeswyr camdriniaeth yn aml yn teimlo'n ynysig ac yn cael trafferthion gyda'i hyder a'i iechyd meddwl. Byddai menywod a fyddai'n dod i'w dosbarthiadau i gael help yn dweud eu bod nhw'n meddwl eu bod nhw'n dwp neu'n methu ag ymdopi a dysgu. Doedd rhai ddim wedi mynd i'r ysgol rhyw lawer, neu roedden nhw'n gadael yn gynnar, felly doedden nhw byth wedi dysgu sgiliau mathemateg sylfaenol, Saesneg na thechnoleg wybodaeth. Roedd hynny'n ei gwneud hi'n anodd iddyn nhw ddod o hyd i waith, neu wneud y pethau syml y mae pobl yn cymryd yn ganiataol, fel helpu plant gyda'i gwaith cartref. Felly, sefydlwyd y Next Steps Survivors Education Group i'w helpu nhw i feithrin eu hyder a'i sgiliau. Gydag amser ac ymynedd, yn raddol tyfodd y menwod mewn hyder. Mae gweithio ar ei sgiliau darllen, ysgrifennu, rhif a chyfrifiadurol wedi ei helpu i ddod yn fwy hyderus a theimlo'n fwy cysylltiedig â'r byd. Fe wnaeth sesiynau ar-lein yn ystod y pandemig helpu'r menywod i fynd i'r afael a Zoom, a oedd yn golygu y gallen nhw gadw mewn cysylltiad â'i rhwydweithiau cymorth yn ystod y cyfnodau pan roedd cyfyngiadau symud ar waith. Mae rhai wedi dod o hyd i swyddi, neu wedi mynd i'r brifysgol. Mae eraill yn gallu helpu plant gyda'i gwaith cartref am y tro cyntaf. Mae rhai hyd yn oed wedi gwirfoddoli i gefnogi goroeswyr eraill ar ddechrau eu taith dysgu. Mae'r menywod hyn yn gryf. Mae'r hyn y mae pob un ohonyn nhw wedi gyflawni yn anhygoel. Mae nhw'n ddewr ac yn benderfynol o ddysgu, llwyddo a newid eu straeon.